Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe keuadaan Pasai Simpang Ulim. Peue geupap ma, lalu keunoe puéh mureueng dan. Ha. Lauteun jak puéh pasai. Peue geupap ma. Peumeurintah hana meutu'oh piléh. Kiban keuadaan nyoe, Mun? Kiban keuadaan Pasai Simpang Ulim nyoe? Tinggai maté sidroe-droe tu, meukarang lingai nyan lah hamba bang kangkot. Ha. Ayo, dah lagi contoh dah buka, jadi dulu dah jawab dah. Awak nyan lé pinah, keunong mama ka keunong tu. Awak nyoe pinah peue pike, kon péng kat noe deumong. Rot gaji deumong. Proyek. Proyek datang ke anggota dewan, paling mumu. Dia tak pilih, dia lipat mai. Awak muka manok, habis jerit tu, Umi. Padum boh na maté manok kau nyoe? Padum boh na maté manok kau nyoe? Ha, lhèe neuk. Lhèe neuk, hana lah lagu. Peue geupap ma keuh? Keunoe ipuéh pajak. Ha. Nyoe Kecamatan Simpang Ulim, Aceh Timu. Ha, ureueng bloe. Meuteue. Ha. Pinah pajak Simpang Ulim keudeh, pinah hi keu nyoe. Ancô gob pinah. Ha, ni pemerintah. Ha. Thon tapiléh, thon salah inoe. Teuka troe peuet droe tu. Ni kalam beutôi kamoe nyoe, bèk meunoe. Ban ni pajak, ban ni nyoe cok teumeuka lagèe nyoe. Mulai puéh-puéh lagèe nyoe, bang. Mulai. Puéh lagèe nyoe hana berubah-berubah. Pane pike nyoe? Na sithon ngon na sithon, ha? Ha. Ha? Pike laju kamoe, bèk lé lanya kamoe. Nyai padit bawai lom neupiléh singoh di calon droe. Dah laju. Manok-manok ka bèk dipilih. Iban keadaan ni. Kecamatan Simpang Ulim Aceh Timu, bereh that. Mandum bereh. Camat, camat bereh, lumpur bereh. Awak puéh pih pike keunan gaji dari pemerintah. Awak kamoe nyoe. Oke, betul. Ya, abang nyoe aneuk-aneuk di pesantren nyoe hana ngon biaya lé. Nek lah, padum kilo na burung ke uroe nyoe? Ha? 10.000 di kawan lagut. Ha. Ka rubah. Idon, idon, aneuk keumuen bupati, ka teunang até, até nyoe. Sayang that Bang Mung nyoe keadaan. Memang keadaan Simpang Ulim nyang ban hai. Bibi maté. Itu maté keudroe dum. Ya udép droe, na pajoh gaji pemerintah. Peue geupap mang, sidroe tahu keunoe. Cukup paléh. Ha. Nyan keadaan Pasai Simpang Ulim, Aceh Timu. Kecamatan Simpang Ulim, Aceh Timu. Kiban pemerintahan ka di Aceh Timu nyoe. Simpang Ulim na calé nyoe ka maté nyoe. Ci bantu siat bèk lagèe nyoe, neucok pasai neupuéh bèk lam uteuen rimba Tuhan keunoe. Nyoe uteuen nyoe. Uteuen. Uteuen mandum nyoe. Inoe ceurapée dunoe. Puéh keunoe. Tho blong keu bu inoe. Gampông Meuruwa puéh. Pike bacut pajak manok. Hang keumah nyoe. Nyan ban, ha? Awak meukat manok ka ciret kali nyoe. Di kamoe na rugoe ka saboh leumo teungoh sapo. Dua teungoh, ha? Ha, saboh leumo teungoh ka abéh seulama keunoe. Sithon ka keunai puih, eh? Ha, saboh teungoh abéh leumo ka awak beutôi-beutôi. Ka jeuet meunan. Ya, kiban cara nyan neupike droe rayeuk-rayeuk dak teuk. Bèk meunoe sabe. Pane ék beutôi nyoe. Iman dewan rijak keunoe dah. Ya, iman dewan tu kai muda, kai bantu. Iman dewan rijak keunoe. Ya, iman dewan. Iman lé bulu. Gaya teh piléh dah, meupa-rupa piléh jih. Ha, inoe ka gadoh. Nyoe meuba warong mantong taeu piléh. Nyoe lagèe nyoe pane. Nyoe hana ada kerja. Bayu piléh tu di mana lalu buluh nyan hari. Ada boh rawuh pi. Boh rawuh hana jak kampung ni tu. Ha.